Biar skip mindset dari sini. Masih ada apa enggak? Gak ada lagi. Terang. Enggak ada lagi kan kau lipat pula. Aku yakin udah kau lipat tuh jadi bagus. Apa pula? Aku aja yang apa? Otak dikit. Aku baca. Kosong. Tapi ini nggak patah-patah. Lambat betul nggak godang. Kosong, santuy leng. Ku carry kau di sini, ku carry. Baca. Dulu kan. Tai. Nah tuh. Cara tuh, no dua. No dua. Cepat no dua di atas. Neng, kayak mana kuat? Woy. Nice. Ada revive semua kambing. Oh enggak. Mana sujan? Ya aku jaga itu. Kambing pintunya ada raku dari di dekat. Terus tabrak. Lempar bening. Nyampe kau dek. Dapat ini. Aku yang dapat dek. Oh gitu dek. Apa lagi sama abang dek? Kuy bonti token kuy. Apa lagi bonti token kau cari-cari? Mana bonti tokennya? Jadi tadi anjir udah nok dua sama aku. Sama aku berarti kena itu. Ini kan skill gue yang mana? Mel lihat. Tuh. Nyampe itu. Woi, sendiri. Repep aja repep. Kecil kali tombol rumah anjir. Kayak kali bergerak. Tadi lu. Kau pula matukan. Kecil tombol kita. Keluar tombol biar matukan dia. Nggak ada musuh ngapa ditembak. Tembak pun masih klasik. Kau nyampe yang di tangga ya? Dia kan lari. Ya udah aku siapa yang ngejar ini? Yesus. Tadi lu kepalanya Jo, kosong kepalaku. Belah kepala kan lo. Depan gue. Tabrak satu. Kosong. Membohong aja kerjaannya. Satu. Masih hidup nih. Masih hidup dua kali ditabrak anjir. Bakal mati sih Jack. Dua. Ada kontak juga musuhnya. Cepat woi. Yang kena tabrak itu 2 kali ditabrak mati. Gaskan terus. Mobil gawai balik.
mikir. Bagus Brazil tuh. Oh si Jesus ini mau beli listrik ini kau tengok. Nanti lobet pula mobil dia tuh. Matahari sinarnya. Woi musuh. Apa woi? Oh sekarang sudah ya. Woi. Tolong. Sini woi woi. Her, sini lo Her. Bisa Jesus bisa. Bisa Jesus. Sini Her, bisa nih Her Her. Aku ada motor ini penuntutnya. Cepat Her Her. Sini woi. Bisa, cepatlah. Bisa. Lama kali Jesus. Alamak kali Sher. Bangsat kali men, tolong nih ucapin kayak gini. Bodoh kali. Dapat gitu kan. Ngomongnya orang bot, tapi dia kayak bot. Kalau itu Nuk kali ah, bubar nanti nih nuk kali pun. kemana itu? Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Biasanya dari Dia mainkan nih. dia yang udah makin tolol. Anjing. Ayolah, tak gimana main orang kayak gini. Bukan dia ini mainkan. Iya, tapi udah makin tolol. Adiknya ini yakin. Apanya adiknya di kos? Kawannya berat. Tengok jalannya aja kayak bot. Emang udah kayak gitu namanya juga bot. Biasanya aja masih klasik. Kapan rumah Sultan ini? Anjir, Capek sekali dia nunggu-nunggu gak datang-datang. Mati. Padahal. Oke. Kok dah. Up, tembak langit. Oh. Nyam. Macam-macam ya. Oh. Oke. Enggak, bodoh kali serius. Kawan nggak mau nge-lag. Tengok sampah-sampahnya nih berhasil. Kalian teman. Nah, mana le? Pasut. Bodoh.